Maugmang pigsaraman kang nasa 3,000 na individual ang pigkondusir na Cuau Boodle Fight sa Barangay Buhatan, Santo Domingo, Albay kang nakaaging Domingo. Nasa 1,000 na kilo ning Cuau ang libreng pigsaraman kang partisipantes na ipiglatag sa nakarayang lamesa na nasa 200 metro ang laba. Masalaba ini kumpara kang nagtalikod na taon. Sabi ni punong barangay Noel Serrano, ang Boodle Fight parte kang sa indang taunang selebrasyon kang Cuau Festival na ipigtiyempo tuyong Marso, ulita sa nasambit na bulan. Mayaman ang gadang sa indang kadagatan sa Sirang Cuau. Ang Sirang Cuau bilang pasasalamat, ini kaya bagang sirang ini seasonal ini. Dahil mo ini madakop sa ibang bulan. Minaluas lang ini so talagang maray ang dakupan na pigsasabi sa bulan na March as in onwards iyan. Maging si Department of Tourism Bicol Director Herbie Aguas, asin Santo Domingo Mayor June Aguas, dai nanggad pinalampas na dai makasabay sa Boodle Fight. Wala na bagay ini pong ipigagibok ang buhatan ining Cuau Festival. Aram nindo kang mayor pa ako, nagpun lang kaming sadit sa na ining okasyon na ini. Ngunyan maobserbaran ta na grabe bako lang mga taga Santo Domingo ang yaong kundi mga kataraning tang mga banwaan, kataning tang mga probinsya pati nailing ko as far as Sorsogon, may mga taga Sorsogon ako nailing Kasubago kasi may mga taga Kamsur. So this is really getting big na tukulaw na bagay ini po sa Banuan kang Santo Domingo. Bali po, we are really considering that this is the longest na Boodle Fight, no? And nagkakataon lang po na medyo unique kasi this is Cuau, no? Yung isda natin na napakasarap. In fact, this is the favorite fish of Congressman Saldico na pinadala niya pa sa Manila, yung pinadala ko sa kanya. Mientras tanto, apwera sa Boodle Fight, sa parehong aldaw nagkaigwa maning bangkaton kung saan enterong babae ang kabali. Nagpakaraskasan man ang ibang parasira sa pagburubod ng PC, asin pagakod ng banwit sa PC. Inabangan man kan mga paradala ng street dance competition asin exhibition, kung saan purok uno ang uminangat sa kompetisyon. Grateful po kami na siyempre sa pagkikipag-socialize ka mga kakian na kumbaga po bako sinda na focus sa gadgets, kumbaga po sa pagi kang ining pag-celebrate kang Cuau Festival, na-involve sinda na makipag-socialize po sa mga kakian as well as po sa mga kabataan na mas lalong so eagerness po nila sa mapagsayo po na mali po ang mga supo and sa confidence po baga. Naging parte man kang selebrasyon ng Ako Bicol Party List, asin si Congressman Joey Sarte Salceda. Mientras tanto, ika-11 taon na ining pigselebrar kang barangay. Nasaro sa mga paagi kang residentes nga ni mapasalamatan si San Pablo na sa indang patron sa padagos na pagtaw sa inda ning biyayang hali sa dagat. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.